Tuh juga alam ya itu. Banyak bahasa. Bang, manis-manis gimana? Menawi malih bos jagi pacang makarya sekar utawi matanding sekar, ngiring dumun jangkelang pakaryan jebos. Né mangkin tunasin titiang mangda prasida dumun papuargan. Inggih, suksma. Samantara teka Oh, di sini, Pak. Nah, TV di YouTube jadi kena lagi di YouTube. Sané sampun prasida rauh rahina mangkin indik maturan galih puniki titiang ngangganin saking krama dadi titiang, tanggali maturangan suksma. Mugi dumadak mararapan sapangledang, sapangrauh Ratu Ida Dané semeton titiang sinareng sami ring rahina mangkin. Titiang wantah prasida ngasti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Paduka Betara sané maraga sareng parama tattwa. Mugi dumadak mararapan indik sapangledang, sapangrauh Ida Dané semeton titiang sinareng sami sané sampun prasida puniki maturan galih ring mrajan titiang puniki, mugi dumadak sami nemuin karahayuan karahajengan. Adi mara siebin gitu. Mara siebin mah.